aron kacini ne penopot adetta kupuson se kacing hon nang po lata cini tu teret lo cini ne dera pot itu ma poisa karbiatom han kipinang dia poisa karbiatom han ahem hala aewa ahem ta kitangti do pikemati di lapen hala paikhana ta kitangti do pikemati di hala ka petang te apoisa aporsi ha kokrajan BTC election along hala daksi khoros dam rong lo chu het lang di thek long lo ka di ada CEM atum hala dak bang pulo kente asamis tum ta pulo kente poisa hadak si atiluk ponsi hadak si ka khoros dam di bang aphan la tak hipida BJP pulo te hadak ke bongo sena sai se hadak ke nelisi hadak kokrojar ke DC ke dotang lo lapen nelisi hadak ka principal secretary ta ke dotang lo chini lo haladak ko matri ke ong neima kokrojar ang ataw na mata borotum ong epik hadak non ke la BTC long lok pe non ke bat lo seta ake ong nege bongo sena hel hadak ta ada town committee dolo town committee election dolo 2000 aningkan amat bang kep award commissioner pen bang hiniwet boro tumke haidun bang ner kep ke bang bongo sena saisi lason si hada ka cheplang bang pharwa muluk ang bong pen boro tum non bang thom kep ra priwe hala tum lasi non ke neli aprang meda pulo hagrama phan ningkan krep phong bong la phan peremji pu neli pu aprang menta non gra kham hagrama amethang mata ningkan krep phong bong a phike alang lita CM penchi onang koklo kalima kalang la son non neli tum MSC CM EM tum mathaloma hala kechia tum phaning hon goret pe do goret lote latum kaita CM EM chiplang long pobi pu mathaloma plang plelo latung ge bang hala tum mata phlung yi lake asomar dum hanta phlung yi ilitum hanang phlung yi la foxi lo ting pen ilitum claim nang ji la si 6 schedule alam ilitum ke than kopia pot si 6 schedule ilitum ke long dun lock atheke ilitum methang karbiare chodo lapen karbi chomang atum ta methang are chodo asiim do halatum ta abdoloi do halatum lapen halatum khat ardoloi lefo siim halatum do lapen ilitum asonsi rechota ha jantapur ke jointiapur popasi jantapur pulo jantapur puge jointiapur puga binong ke bongali alam lata ilitum alam kali sanskrit alam ilitum alam ta kali bongali khasiat alam ta kali lapen hala jantapur along ilitum nokbe thong nokbe hala daksi do bugedi ahut isi lasi thong nokbe ilitum jantapur karbi arecho hadak do pot karbi arecho ahem kiludam ang hap lo lahelo la noksalo hal silet ha jantapur lapen thong nokbe ta ladak hero kidu non antala sopot dola lasi recho tum karbi tum da recho do chomang tum ta recho do lapen ilitum ching hon pik chomang pen karbi tum